Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Ini pohon disambar petir. Oh, kuasa Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Pohon ini disambar petir. Allahu Akbar. Sampai segininya, ya Allah. Bagaimana kalau diri kita yang begini, ya Allah Akbar. Wah, kekuasaan Allah Ta'ala. Pohon yang besar ini gini menjadi bara begini, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, Allah. subhanallah. Ya Allah. La ilaha illallah. Pohon besar ini hancur disambar petir. Wah, Akbar. Lokasi di Pandulang, Telah terjadi di Pandulangan. Lokasi di Pandulangan Emas. Pohon disambar petir.